muoz-doic gorx-youz, yiem go yiem fatv, yie wuov Iu-Mienh Biauv channel wuov nyei ziouv heuc Bienh Wuonh Seng nor. Ih zanc naaiv spring aqv, naaiv deic-bung gorngv ziux daaih ndiangx hlauv haaix nyungc yaac cuotv nzueic nzengc, njien-youh nzengc. Haaix nyungc yaac cuotv daaih. Yie naaiv mingh nyutc jorm jienv mi'aqv loh. Yie mbuo deic-bung summer aqv, benx hnangv wuov nyic faam hlaax hnoi nor loh. Naaiv deic-bung aac, hnangv nor oc. Nyei siepv fun nyei birthday, siepv fun nyei birthday nor. No sun. This is the perfect weather. Loh, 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 sie naaiv maaiz oc, sie summer oc. I changed pants and my money was in there. Oh, wait, no, it's not. Ooh, nice. See, I told you I'm still waking up. Told you I'm still waking up. Muoz-doic aac, daaih mangc. Never drive. Yie ziux deix. Zanc naaiv aav lamh deix taux nyei sieqv mbuo biauv haic aqv, aav lamh taux aqv. Yie mbuo gorngv-fun nyei cuotv seix hnoi, ih hnoi mbuo daaih naaiv nziaauc mangc ninh mbuo. Taux zanc yie bieqc diuh jauv daaih jiex naaiv mingh yietc block, i block i dorngx taux aqv. I mean, you can upgrade brakes, right? Seix mbuo mangc gorngv-fun nyei cuotv seix hnoi oc, ih hnoi. But usually brakes are $400. Taux nyei sieqv mbuo biauv daaih. Yie mbuo ganh hmuangv doic daaih hnangv. Wuov, auv mv daic ih hnoi aac. Auv gorngv mv nangc, za'gengh nzuonx daaih ninh kouv haic nor, ninh mv daaih. Maaih nyei siepv fun nyei biauv. Naaiv nyei siepv meix oc. Siepv meix nyei biauv norm, ninh mbuo maaiz yiem wuov mungh hlen. Se maaih ndau jangv dien nyei. Jangv yaac mv ndongc haaix jangv lorqc, พอดี mbuo nor duqv zuangx wuov. Hi. We got food. Hi. Okay. Is everybody else in the car? He can't hear. You gotta tap his back, his shoulder. Go. Hang on a sec. Naaiv ih zanc se gorngv jienv waac jiex bun. Your mom here? Yie hnamv meih ong. Okay, yie hnamv meih. Look, look, we take a picture. Come here. Come here, come here, this side. Mv dauh naaiv nyei wuov farm nyei sieqv. Farm nyei. Yeah, happy, happy. Farm sieqv oc, yangh bun mingh. Maaih nyaanh maaiz norm biauv hnangv yie dauh sieqv hlo naaiv nor, yiem jienv nor, maiv dorngx nzauh, mv benx lorqc, njien-youh nyei mv benx. Baac mbuo mangc ga'naaiv, gorngv maaih nyaanh maaiz duqv yaac gorngv maiv nzauh nor, yaac nzauh nyei. Maiv nyaanh jaauv mv norqc duqv sung oc. Jaaix haic. Gorngv mbuo maaih nyaanh daaih maaiz duqv jaauv sung nzengc nor, weic njien-youh lorqc. Naaiv dorngx jangv gau oc ninh mbuo naaiv. Nyei janx-singx jaa jiex, jaa. Naaiv ninh mbuo dorngx jangv gau, maaih yietc half acre nyei dorngx. Yie mbuo yietc hnyangx daaih nzunc hnangv, yietc hnyangx daaih nzunc nziaauc. Mangc gaax ninh mbuo janx-doic, sieqv mbuo nyei janx. Hello, hello. you. Good, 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 good. Yeah, nice to see you guys. Happy. Birthday, birthday. Hey, hi. Happy birthday. Hi, how are you? Good, good. How about you? I'm good, I'm good. Good to see you. Good to see you. One year, one time. Gorqv-fun setv-seix hnoi, ninh mbuo maaih i dauh i muoz juangc setv-seix hnoi naaiv. Ninh mbuo zoux ninh setv-seix hnoi. Maaih dauh duqv 12 hnyangx, maaih dauh duqv 13 hnyangx. Wow. Maaih dauh dorn, maaih dauh sieqv, maengc nongx nyei. Liuz, dorn dauh duqv 12 hnyangx, sieqv dauh duqv 13 hnyangx, ninh mbuo juangc jienv zoux haiz nyauv haic nor, daaih maaih mv lauh oc, taux aqv. Yie daaih ziux deix mangc doic mangc gaax. Nyei weiv nyei jangx huaav zuiz huaav daaih nyei janx-singx jaax, janx-singx jaax, jaax wuov ninh nyei singx jaax, wuov dauh ndortv nyei, jaax-diex ndortv nyei. Haaix, meih dongh Hey, make sure you watch your step. Maa zanc mv daaih, kov ninh mv daaih. Mangc ninh mbuo nyei mbaeqv jangv gauh dorngx ni. Yie liemh biauv la'haaix nor daaih yietc acre nyei dorngx. Ih zanc mv deix henx ndau henx dorngx. Mv dauh weiv naaiv ninh jienh haic nyei, jiex nyei, jienh fioux houx. Liuz lorqc duqv dauh juv nor daaih tengx ninh mbuo zuov biauv. Liuz yungz go nyei, yie mbuo nyei mienh seix jauv aqv nzengc aqv loh. Yie mbuo maiv nyaanh maaiz mv duqv biauv yiem aqv, daaih nzengc aqv. Maiv nyaanh maaiz mv duqv biauv aqv, ndongc ninh mbuo daaih guaix duqv norm wuov loz-biauv guaix yiem jienv ndaangc norm lomc mbiorqc hnangv. Zanc se daaih mv zuqc qiemx zaeqv, mv zuqc mienh daaih ndiqv mbuo biaux aqv nor, mv zuqc hnangv nor lorqc. Gorngv mbuo maaiz mv duqv biauv nor, daaih ih hnoi janx zunc mbuo jiex naaiv, zunc mbuo jiex wuov biaux oc. I supposed to have an appointment on Monday, but You didn't seem like that last time. She can't. Cingx jangx gorngv taux juv, juv, maaih dauh juv nor, hlo mv dauh juv naaiv guai haic nyei oc. Nyungc gaengh juv naaiv ninh mbuo janx dorh mingh zunc ngongh zunc maaz, wuov jiex lomc wuov zunc ngongh, bungx jienv jiex lomc wuov ninh mbuo dorh mingh zunc ngongh yaac haiz ninh mbuo hiuv oc, haih horngh ngongh, haih dangv jienv ngongh. Nyei mv dauh juv naaiv, nyungc gaengh juv naaiv guai haic oc. Nduov maaiz yietc sin, sin nyeic ndorn naaic, mv dauh juv naaiv, yie jangx duqv ninh mbuox heuc. Hello, naaiv yie zorqv duqv hnaangx daaih nyanc aqv. Liuz maaih yietc nyungc, i nyungc, buo nyungc, biei nyungc, biaa nyungc, juqv nyungc. Liuz maaih juqv nyungc ga'naaiv. Kuv nyei mv bei lorqc, jacket lai naaiv. Maaih doic, yie nyanc hnaangx oc, nyanc hnaangx hopv mbie. Nyanc hnaangx hopv mbie. You want water? Did you drink some water? You like it? Is that too sweet? Michael bought a house, not rent. Bought, yeah. Yeah, yeah. Yeah, no, that was a big deal 'cause he won. He bought it in Lincoln. Lincoln. It's still new, like every store is still Yeah. How expensive is that whole future so far? Depending on the, so like the one battery, and That's good. Like 70. Well, one battery, 73K. If you want to get those little motors, it's up there. Why don't you try it again? But I finally saw someone, I didn't know the street, but someone like was eating a Tesla. I'm like, I'm not really with that, especially if you own the Tesla, you don't even care about other glass comments. Like, I drove past, like, whoa, did you see the Tesla, right? And like it has like literally like someone like just keyed it and like put like a glass. I'm like, dude, first of all, it's like you don't even know the things to put in. I was like, I finally saw someone actually doing that to a Tesla. Like, dude, You saw that? Yeah, like driving home, like there's a guy parked right, and I see like this huge key, like it's like key straight. Yeah, it's like why? I understand why he, you know, for actually someone else's property. That's Ew. Forgot all about it. The funny part is, like, you know, they're gonna have to go replace. I know. Good to see you. What's up? What's everything? You come solo or where's your other half? I come solo. Solo? I want the other one. But that really started me saying, wow, that's the first time something new actually happened. That's insane. Is that for Christopher? You can take them all. Yep. No. Take all. Junior, hold that one. They've been going to birthday. Left to right? Yeah. That's the season. Yes. Us. It's gonna never get old. Every month at least two. Yeah, April's busy for us. April and August. Us, let's see. One, January was Ethan. February, Soka. March, my aunt. She went to two birthday in March. Oh, the kids. Yeah, good to see you. Yeah. That's cool. Hey, you all things. Hi. Good to see you. Yeah. Is this cloudy? I don't see any 90s in forecast. Tomorrow it's gonna rain. Perfect. Perfect. Oh, no, we had like a fly. Oh, it's true. No, it was like, dude, it was flying like all over the wall. I was like, what is going on? Haih lauh mangc fu'jueiv nyanc mbaan. Mbuo muoz-doic. All right, hold my beer. Hold my beer. We'll let these jelly rolls out. Yeah, Chris. He said crisscross. Just run my e-brakes. I was told to play poker today, not basketball. I brought money for poker. I didn't bring my A game. Put money on the game then. No. You wanna bet, you bet? No, no. Coward. No. Mangc ninh mbuo nyanc mbaan oc, mangc. Jueiv maaih jueiv nyei gong zoux, domh mienh maaih domh mienh gong zoux. Mbuo mienh lungh ndiev seix zaangc naaiv. Mbuo hnoi gong gouv maaih dauh mienh gox mienh, mbuo gorngv, Hello, gorngv deix waac gaax, benx muangx fai mv benx, benx muangx fai mv benx, mbuo muoz-doic. M'jangc dorn naaiv, cuotv seix daaih liuz aeqv, mbuo mienh, mbuo gorngv m'jangc dorn, duqv dorn cuotv seix daaih, longx daaih liuz, zaangc mbuo mienh yiem biauv gorngv auv daaih bun longc, gorngv duqv sieqv bun bungx aqv, bungx bun mienh zoux nyaam zoux mbuangz. Mbuo loz-hnoi hnangv naaic nor, yiem mbuo deic-bung gorx ndiangx-gorx ndiangx-dueiv, maaih deix nyungc nzunc duqv i dauh daaih wuov, nzunc duqv dauh dorn duqv dauh sieqv daaih. Nor gorngv heuc bun ninh mbuo longc aqv. Ninh mbuo yiem nzunh hnangv mbuo deic-bung nor aapv longc aqv oc. Gorngv heuc bun mbuo ganh dorh, maaih dauh dorn aqv, mbuo dorh bun dauh sieqv naaic, dorh muoz-doic haaix dauh dorh liuz, mv dungx gorngv mbuox ninh mbuo muoz-doic nor, tengx fai haaix longc duqv nyei mbuo gorngv mbuo ganh i dauh dorh hlo daaih ninh mbuo longc, longc doic naaic, hnangv daaih ninh mbuo haih longc mv haih. Mbuo aengx juangc mbuo biauv mienh oc. Nzunc naaiv taux mienh deic-bung naaiv daaih liuz nor, mv longc i dauh, dauh dorn, dauh sieqv daaih gorngv bun mv longc liuz naaic mbuo, ninh mbuo yaac mv haih zoux mv benx mienh naaiv. Mbuo mienh naaiv ninh daaih cuotv seix daaih, ninh yiem nzunh ninh daaih doix jienv daaih oc. Dorn yaac sieqv yaac daaih mienh bun ninh zuqc longc, longc jienv naaic, mbuo yie yaac mv gaengh buatc haaix doix mienh gorngv mbuo liuz cuotv daaih bun doic mienh jienv gorngv, se i muoz naaic longc doic, benx mienh benx seix, jaa-haauh fuqv-gueix, nyei jauv fai mv maaih hnangv nor fai maaih mienh benx nyiuv. Liuz, mienh gorngv deix hnangv nor hnangv liuz nor, hnangv mbuo yiem mbuo deic-bung nor, domh mienh aapv haic longc se daaih gorngv mienh mv mbuox mbuo, da'hnangv jiex gorngv nor, dauh dauh bun mbuo muoz-doic yiem go nyei dorh, mbuo dorh dauh nor, deix hlo daaih mbuo nyei longc, aapv nor longc nor, meih mbuo haih longc, mbuo domh mienh oix hnangv fu'jueiv bun ninh benx mienh tengx longc nor, gorngv ninh mbuo hlo daaih haih longc daaih yie muangx daaih geh longx nyei, mv haih longc nor yaac daaih, dauh dauh haih mingh lorz diqc dauh longc, dauh dauh mingh lorz dorn, mingh lorz diqc dauh dorn longc, sieqv yaac lorz diqc dauh, sieqv lorz diqc dauh dorn longc, dorn lorz diqc dauh sieqv longc. Mv gaengh buatc zuqc gorngv ninh mbuo haih hnangv haaix nor haih zoux duqv benx mienh benx seix wuov yiem lungh ndiev. Yie oix hiuv nyei, deix jauv naaic baac yie mv gaengh buatc zuqc. Mbuo muoz-doic nor buatc jiex fai naaiv deic-bung jangv, ndie jangv loz-hnoi mbuo yiem mbuo deic-bung maaih longc jiex fai mv maaih fai hnangv nor oc. Ih hnoi gorngv deix bun yie muangx gaax, yie baac oix hiuv duqv gorngv naaic doix fu'jueiv naaic, longc jienv doic zoux mv baac bun mienh benx seix fai mv longc waaic nyei fai, longc yaac longx nyei fai, hnangv haaix nor naaic wuov yie oix hiuv duqv oc. Mbuo muoz-doic gorngv deix yaac wuov, ninh mingh daaih daaih da'nqaang mv haih gorngv mv dongh dapc bun mbuo muoz-doic muangx. Gorngv taux haaix dauh duqv gu'nguaaz doix naaic, duqv dauh dorn dorh sieqv naaic, loz-hnoi No'apv heuc longc jaax, longc jienv zoux duqv benx mienh benx seix nor, se maaih mienh buatc jiex fai mv buatc. Aapv gau ndoqc mv longc liuz, dorn ganh mingh lorz dorh sieqv longc, sieqv ganh lorz dorh dorn longc, deix i gox naaic benx mienh fai mv benx naaic, yie oix hiuv nyei oc. Mbuo muoz-doic gorngv, deix nor mbuo daaih hiuv liuz, gorngv deix waac cuotv naaiv Facebook daaih bun dauh dauh duqv hiuv gorngv mbuo Iu-Mienh, mbuo mienh wuov gorngv yungz dorn yungz jueiv, duqv guaax doic nyei mienh, duqv sieqv duqv dorn wuov, duqv dorn duqv sieqv wuov oc. Yie oix hiuv nyei oc. Laengz zingh oc, mbuo mangc oc. Mbuo mborqv baac mbaan liuz mv bun ninh mbuo aengx nyanc aqv. Mangc ninh mbuo mborqv tennis, yie nyei favorite game dongh nyungc hnangv, sport aqv. Yie oix mborqv dongh nyungc. Yie oix nyanc dongh nyungc game oc, mborqv jouh naaiv. Liuz nor jiex mingh dingh yie mv oix. Yie oix nyungc, yie oix nyungc game. Probably not helping you. Mbuo mangc gaax oc, mangc gaax ninh mbuo nyanc hnangv naaiv. Yie oix sieqv. You lose. There you go, you got it, you got it. Oh, even better, even better. After shot tequila, you good? Yeah. I think I had enough already. You've been running.